Tallinna kunstigümnaasiumi õpilased on kokku korjanud kastide viisi plastikust pudelikorke. Plaan on, et korgid kindla tehnoloogia abil kunstitunnis purustada ja sulatada, luues neist korkidest siis näiteks ehteid või sisustuselemente. See on üks mitmetest ettevõtmistest koolides, mis on saanud võimalikuks tänu keskkonnainvesteeringute keskuse rahastusele. Me saame osta siis koolile plastiku sulatamise masinad, plastiku lõhkumise masinad ja siis ka plastiku ümbertöötlemise, ehk siis täiesti uued vormid anda siis nendele pudelikorkidele, mis muidu oleks siis jõudnud nii-öelda kuhu iganes muru sisse või siis prügijaamadesse heal juhul. Kokku sai tänavu rahastust 35 erinevat rohetehnoloogia projekti koolides üle Eesti. Iga projekti eesmärk on üks, läbi praktilise tegevuse tekitada meie noortes juba varakult huvi roheinnovatsiooni vastu. Eelise oleme annud siin projektidele, kus siis on õpilased 5-9. Klassin, ehk siis need õpilased, kes on õike pea juba siis valikute tegemise ees, et ka seda siis suunda siis rohkem näiteks loodusteadustega või inseneeriaga seotud valdkonda ette valmistuda selleks. Järgmine taotlusvoor tuleb taas aasta pärast ning rahastust saavad mitte ainult koolide projektid, vaid taotlema on oodatud kõik huviringid ja teised noortega tegelevad organisatsioonid.